いたしました。シートベルト着用のサインが消えるまでお席でお待ちください。また、上の棚をお分けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。なお、携帯電話の電源はこちらからご案内いたしますのでお入れにならないようお願いいたします。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空とアメリカン航空のコードシャー便にお乗りくださいましてありがとうございました。皆様どうぞお元気でいってらっしゃいませ。Ladies and gentlemen, we have just landed at Naha Airport. May we ask you to remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. First time. Please take care when you open the overhead compartments as items that have moved during the flight may slip out. Also, please make sure to keep your cell phones switched off until we inform you once again. The crew would like to thank you for with Japan Airlines and American Airlines, members of the One World Alliance on the Starship flight. We wish you a very pleasant day.